Aiko Orgla uuest hooajast FC Flora treenerina ja nimelt siis väravahtide treenerina. Et, oled ise üsna noor mängija, räägi nüüd, kust selline samm tuli. Mängija enam ei ole, nüüd olen treener. Samm tuli vaikselt, olin Floras mängija, samal ajal noorti treener, väravahti treener. Leid, et mängijana nagu nii-öelda vaja mind hetkel ei ole. Pakutud, kus ma tahaks nagu treenerina edasi jätkata. Ma olin nõus, tuli olukord, kus Ain Tammus läks minema ja sealt tundus nagu mulle, et isegi veits loogiline jätk, et noorte pealt tulla üles vanematele. Kui sa nüüd selle väravahtide ringi siin võtad, kes Floras praegu treenimas on, et mis uusi ideid sa siia just nii-öelda treenerina tood? Kuna ma ei ole nagu väga pikalt treenerina, Ma olen hästi palju internetis ringi tuulanud, et mis moodi need asju teha võiks. Ma tahaks midagi nagu teistmoodi teha. Tavalisest rutiinist välja tulla teeme nagu igasugu põnevad asju, mis võibolla kõik ei olegi jalgpallile seotud. Et ma proovin nagu nüüd, kus tähemaks. Täna mängite siin Sparta spordiklubis sulkpalli, et mida see väravavahile juurde annab? Ühelt poolt on ta lõbus, lõuest palli juurest veidi ära vahelduseks. Teine pool on, kütid nagu jooksevad, igi on väljas. Värava ja ameti poolt on ta nagu suht sarnane, et väiksed sammud, pidursed, kiirendused, madal asend, et suhteliselt sarnane selle väravai teema. Eelmine hooaeg Järvamaal pärit mängijana esindasid Paide linnameeskonda. Mida see kogemus sulle andis? Ta andis mulle, ütleme, et ma arvan, et see oli mul selle meistriliiga mängimise ajal ehk kõige parem hooaeg. Ta andis mulle, ma arvan, kindlust. Nüüd treenerina ka, et ma ei nagu pabista millegi pärast. Ma nagu suht kindlalt teen oma asja. Tants on ka kõvasti kindlust. Ja lõpetuseks, et siin need ilmad on olnud sellised päris krõbedad ja külmad. Et kuidas väravahtidele selline ilm mõjub just väljas treenimisel, kus ikkagi noh, võrreldes mängijatega seda jooksmist ja liikumist nii palju ei ole? Kui nüüd väga külm on, siis me olemegi tegelikult sees. Kas siis siin sees mängude ajal mõni väravaht jääb üle, siis ta on minuga nii-öelda, et teeb harjutusi sees. Et... Ma nagu päris külma välja ei peaks. Muidugi, kui tuleb minna välja, siis on külm ja tuleb ära kannatada. Varsti ehk tuleb soojaks. Et meil on siin ka selline väikene Aiko anekdoodi nurgake. Et kas sul on enne jõule siin fännidele mingisugune hea anekdoot rääkida vahest? Ma räägin Marko anekdoodi, sest ta ise arvas, et see on hullult naljaks. Anekdoot või nii, et mida loeb blondiin? Mahla vaki pealt juukse näega. Ja lihtne vastus on, et kontsentratsioonid, ehk siis kontsentraat. Okei, aitäh.